Igereria bananchi kurwa ase county ya Nyamira niko bantu gosemigwana muno igoro yo kwebwatania nebyombe nitukuria rero niko basemi obwanyako kuru guchese abagambi obwanyako bagosegetwa kurwa basemi nesegeto gochesa bananchi babotambe kwebwatania ase ebyombe ase chisako libanyako bagwekonya buna gotumanyumurikito Paul Cup Okara ubunenjera ya moyo gokinya bali bokonyoro wense nigo ababwatania baigabe sake jigayerigo ma community development sako banyarako bakomerana amona abagambi bakuragwamo no mu DCC bwe subcounty ya Masaba North aba chief nabo na aba assistant chief kubwatana amona abanyamayi kurwa setinse elioko basemya bunenjera ya moyo ko ira mangana je gucyase binyorime endokerere ababwatania abange kwebwatania mone sake jiga elio kwegendereria bona gento giatoreta rero tuire chi abirangeri bikonye batoire egera abantu bali baitu batamanyiti balinse noko gento nkira abantu bali bakoita into tumanyite ngelone negento konya kugoita bona batu butabini ngabono asero gento kiri kuita percentage iri to wakana yichironi igerinse wadi jiga yeligo mane ya moye chigwadi ejuchire gwe Cameron gebere imeye county ya Nyamira ejucha cha kiremero biliga yuko basira abantu bokonyora wense nomurubiryo onyaraka bwo gwikiraniwa amohono mu MC kurwase wadi ga yeligo momos Kenya mbega gisesa oyogendere ko bagakubasigita abananchi kurwase wadi jiga kunyaraka bakwibwatanya sake yiga ngakiboigo airere emirubiri serikali ya county bwate okia asokinya bali bokonyora wense inyerekane buya bune isake jiga nigebe getogosemere kwa basobolemi chigodi kumincha choletwe ligo mana yama ya choletwe egere chikwa guchibesichiga ari kumanya abaminto bari meyeri ligo manga tiatokorumukia tocha sesako egere tuchiko benefit ngancho mu MC ori kumongo nandi nganto county ya Nyamira twatetia abantu baito on the need yogo sesako go save torre na kitora kinde go chimutu papa sie meeting ye nuko nyawate abantu baito wono ndo wade sako asemo go save ngago go save 1 million shillings nganto county ko project tubwate o come to another 1 million shillings mona bango te antu itabanya biasara abari onde bwens pio karara siende yonsi osevu igati abali bekirna sare nigo bagendere ko bako enne kyango oboitambura sesako nabo igo nigo bagendere ko bako basigetana nene balia bekiaregeke kweni kimunango ibwatani bali nechi sake chiga echo kirabakonye ruka abanene banyara ko bakwegendereria nabo igo gukuru botaka kurwase binyoro ime abantu bakebagukina nonye na batara twara abantu mwesi muganiria sesakeye egere esakeye ko ebichibesenkeiga uchake biashara binde bwelikayo manyene kubuga nitinga uri kuna serikali toire amangana ya sabaremi egere amangana food security ya serikali ebegete agenda yake ya nere backbone ye serikali oburimi busuke ende abantu uchumi echebuya nere yebona kurukunga bottom up ya serikali kuchakira inse kuchiko omwelo yeni go babasigitira abananchi kurwase wadiga yeligo makwene kibunango eri cyabale asisakiriga egekogera wango mono nigo barachunyaraka bakonyole nengo iyo barachunyaraka bagutumika kuboholenganamo no kuboserana kuli barachunyaraka bakuboseranya iyo banyaraka bakwegenderia sobolemi nabego no bonchili obokoboke asi amagimabo nale koboria bamanyi beligoma through representatives barengerero aba chief aba clan elders basomigwe egere bamanyi obuya bwesako n'abantu abura no tuja gukora mobilization igaiga egere twikire 600 members ndubulira abantu bakegere twika 600 members egere tobe abamasori bacho kwa guchibesichiga tuise ko bamo ande tuinwe ward yeito gwetera sesakeye nabo turakonyeke ntotiga ward chinde gitobwe ase sema yobolemi inko reporteri gatasini kya wanjide kya gatembe kuruga gastin semechiga chirigoma imeye sub county ya Masaba North imeye county ya Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp Okara